No te detengas a pesar de lo que vivas. Y por más grande que sean tus problemas, tus dificultades, Dios está por encima de ellas. No te rindas cuando el dolor apriete tu corazón. Recuerda, Dios es quien está en control de todo lo que vives. Isaías 41:10 dice: no temas, porque yo estoy contigo. No desmayes, porque yo soy tu Dios que te esfuerzo. Siempre te ayudaré, te sustentaré con la diestra de mi justicia.